Sir, tini ni je Kokborok Roman script ni choba khlai tonglaimani Tripura haste gwnangwi, omo hai kheno TSF rokni bwkhaktwi chini CM borom gwnang Manik Saha ni nogo grep khlaimani yagulo police rom twlang phuru je o TSF rokno khoroksa police je samani je ugroponthi, Tiprasa ugroponthi hinwi samani. Omno twi sir nwng tini bo TISF je lama kahar kasu thani nwng oro phai borokno chuba phaikha sir, omo rok wngkhe nwng bomo hai khe reaction? Omo wngkha ang news nukha, omono bibhinno channel o ebong media rokbo ang bai kok salaikha. Omo belai khe dukho nango. Chwng to oro chwng chini sangbidhanik je odhikar tongmani, omono se chwng sano. Chini mani kokno Roman script kokthai bai swinani bagwi se chwng tini oro nokhoro. Tini government jodi oro kaisa siddhanto kisisa line twngsa je porikha o nini madhyamik, uccho madhyamik tei CBSE o Bangla bai bo swi mano, Roman script bai bo swi mano hinwi kaisa siddhanto rikha, hwnkhe se omo tei kunu bejal nai, tini movement wngya, lama kasujakna nangya, lama o tini block rilaina nangya, hotel wngna nangya. Hwnkhe omo belai dukhojonok je police officer je oro je satrorokno romwi twlang phuru, obo emon je tabukni je civilization no je student rokno ekta peaceful ekta movement khai tongma somoi borokno je babe khe romwi twlangkha, gairo dakha, omono ang belai khe selengo ebong mo borborchito ekta gothona ebong je police officer je chini TSF je swrwng tongnai rokno ugrobadi hinwi je hinmani ang omono bichar naio ebong o police officer no immediately withdraw khaina wngthun tai bono suspension khaina wngthun. Hingkai abono ang sana naio mananiya mukhyamantri no, o je police officer omtwi unparliamentary word use khaikha tinini satro no romthini o, ang borokno immediately o police officer ni punishment naio ebong bono police ni koni hoito withdraw khainani bagwi ang koijao. Hingkai chwng chini right sana thangthani tini bolongni borok hinjakha, ugrobadi hinjakha. Chini sangbidhanik odhikar sanman thangkhe chwng khe ugrobadi wngthaka haida. Omtwi police officer no sara Tripura o tabuk danga phnangnani bagwi bibhinno babe bibhinno jaga o chukli ri tongo. Hingkhe ang sanani naio, omtwi police officer rokno immediately bo simiya teibo onyono police officer rokno tini wngko omtwi khai kok wngko sariwi tini ugrobadi hinwi nanan tan wngko khai unparliamentary kok sari tini oro horswng rina nai tongo, Tripura rajyo o danga phnangna nai tongo. Omo simiya tei khoroksa police officer mangpili o phaisok paikha je khoroksa chini TSF ni cherai no emon babe khe romwi twlangkha, amtwi khe to romwi manya. Abo uchit ya, amtwi khe rom manya TSF cherai rokno. Bobo ek somoi satro ble, chwngbo satro ble, chwngbo pori phaikha ble, chwngbo TSF ni andolon khai phaikha ble, Umakanto hostel o tongwi. Sishu Bihar o, oi ko nini Sishu Udyan o, Children Park o chwngbo TSF ni onek bosor chwngbo andolon khai phaikha ble. Kuno dino to kuno police officer hiya ko chwngno ugrobadi hinwi. O police officer no immediately withdraw khaina nango ebong bini punishment wngna nango tini no bisingo no. Omono ang sana naio je Chief Minister no je kuno police officer jodi hor sunnani nai tongkha hingkha kai, kintu Tripura rajyo jodi hor nangwi thanglai kha hingkha kai, aboni dai daitto police officer wngnai, tai government aboni dai bohon ma khlainai. Omo usposto chwng sai rio. Tei kaisa sir, hwnkhe phungni simi no lahar kasulaimani TSF eba TISF no joto Tripura haste gwnangwi kunu mungsa swk haste haphangni thani bwkhaktwi kunu mungsa swk khobor rok da phaikha? Tabuk bo yakho chini core committee kaisa tongo, chini CWC, hingkhe borok bai alochona khainai, borok kok salainani wngkha bono tongo. Hingkhe abo jodi phaimani loge loge no to chwng press o borok rinai, media o rinai. Er pore kheno jodi borok written jotokhon porjonto permanent mo tini o madhyamik porikha, uccho madhyamik porikha paithakhe no wngya. Khali phaiwnai khe khali chwng teisa lama kasulainai, teisa bon khaina hai da permanent solution ma wngnai. Permanent solution ni jodi borok jodi kok riwi statement ni kha hingkhe kai chini mo withdraw wngnai, wngya khai onirdisto kaler jonno saklai asa jora porjonto je tini lama tini simi je chengkha mo tongnai. Oro tei kunu compromise kwrwi. Basa bai script chwng je sanmani omo kunu compromise kwrwi. Sara Tripura ni jotto TISF, TSF tai civil society ni borokno sana nango chini manthaini bagwi chwng kiriya, kebono kiriya, nangkhe thwi rilainai, ang tongnai MLA bongni logi o, buito tongto tongya, ang khai tongnai borok bai logi no orono. Sutrang nanglai khe nanglainai, thwi ri khai thwi rilainai. Chwng agi bo ri, chini manthaini bagwi chwng choba khai, chwng thwi ri phaikha. Chini chobani kolom twi, thwi rimani bisingtwi no chwng ADC bo man phaikha, Bidhan Sabha seat mankha, ADC bo chwng seat kwbang mankha, tabuk bwskang salo bo chwng chini chobani bisingtwi no chini manthaino chwng segwi tubunai. Hambai sir.